Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Хүндэтэ буряад нютагай арад зон, та бүгэдэниие энэ гараад байһан Могой жэлээр амаршалаад, бэедэтнай элүүр энхэ, ажалдатнай амжалта, үри үхибүүдтэтнай баһа баян тарган, һайн һайхан байхыетнай хүсэжэ байна гээшэбди. Сагаан, сагаан һарамнай сахилзаар ерэл даа. Мэндэ амар, Сагаан һараар, Сагаалганаар бүхы буряад арад зоноо энэ һайхан орожо ерэһэн шэнэ жэлээр, Могой жэлээр амаршалаад, бултандатнай һайн һайханые хүсөөд лэ, һанажа ябаһан хэрэгтнай номой ёһоор бүтэжэл, бүхы дэлхэйн арад зон муу юумэ мэдэнгүй, урда наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, энэ бүмбэрсэг дэлхэй дээрэл мандажа байхань болтогой. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арьбантай байг, үбгэд хүгшэднай буянтай байг, хүүгэд басагаднай жаргалтай байг. Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. За, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб даа. Буянтай хэшэгтэй ябажа байгты, мүнгэ салинтай ехэ боложо байг лэ даа. Болтогой. Сагаан һарын амар мэндые хүргэнэбди. Ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Һайн байна. С днём Сагаан һараар, Сагаалганаар. Я всех поздравляю с Сагаалганом. Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Всем добра, по-русски счастья желаю, с весной, с Масленицей поздравляю всех жителей Бурятии. Вредный кот. Петь, здорово! Здравствуй, Вова. Как уроки? Не готовы. Понимаешь, вредный кот заниматься не даёт. Только было сел за стол, слышу: мяу. Что пришёл? Уходи, кричу коту. Мне и так невмоготу. Видишь, занят я наукой, так что брысь и не мяукай. Сагаан һараар! Шүлэһэн одоро шүүдэртэй тала дайдада хүлэг минии гайхалтай байна. Хүсэтэй, далитай болонхой. Буряад ТВ субагаа ходо хаража байгты. Эндэмнай һайн һайхан юумэ ходо харагдажа байдаг гээшэ, үнэтэй сэнтэй юумэ ходо даарилдажа байдаг.